Jelas mandi siko. Ko lamak manangguak siko ko, banyak lauak antuak tu. Nah, yo. Manga, Tek? Diam, ye. Mano cibuak mandi? Ko manangguak lauak ah. Lauak awak aka banyak, bara mancibuak mandi, kiro tuo cibuak yo lai. Ayo nak kurang aja, nge. Mungkin ado nan tu cibuak lah tuo den jangko. Ndak ado mancibuak etek wak, kurang aja. Kecek wak. Karena etek wak cibuakan, kulik etek jo bisa untuak buek kupuak jangek, itulah ka cibuakan. Ancalah lah dia hang cibuak lah, yuang, iyo, karena ado nan cibuak, iya. Indak ancan nak mancaliak etek doh, tapi manangguak lauak cawak. Awak dicibuak, awak dicibuak, yuang, wak. Iyo kan, etek dicibuak ne, jangek teh lah bakurumuik ah. Iyo tu, ado tu tuduah juo, kan indak awak. Tadi nampak den talengah nyo magopoh-gopoh mancaliak den tadi. Indak, awak mancari posisi di ma untuak manangguak etek, karena etek wak. Baru sinan nan cari, baru dakek kau nan sini. Eh, cuma mulo mancak lah nak gadih cibuak. Wah, ado langkang sudah ni boleh. Membalak eh, gini, nanti ni cibuak eh. Ndak balabo ke, ndak ado ke labo cibuak etek eh doh. Awak eh tuduah ndak ado manga doh. Ah, labo awak mancibuak etek, cubolah pikia. Etek mandi ko jo lai lauak ko mah. Oh, yu, ya, awak ko mancibuak etek. Ado-ado je.